Cov lus Nuj thiab cov lus teb nyob nyob ntawm cov lus lawv hais tias verb to be. Are you waking up yet? Koj sawv lawm los? Yes, I am. Sawv, kuv sawv lawm. Are you taking shower? Koj tseem da dej los? No, I'm not. Tsis da, kuv tsis da. Are you eating now? Tam sim no koj tab tom noj mov los? Yes, I am. Yog, kuv tab tom noj. Are you going to work today? Koj puas mus hauj lwm hnub no? Yes, I am. Mus, kuv mus hos. Are you starting your job at 8 a.m.? Koj pib koj txoj hauj lwm thaum 8 teev sawv ntxov los? No, I'm not. Tsis yog, kuv tsis pib thaum ntawd.